Wanyanso Voice Box a Richard Chimwemwe Mphepo kuchokera ku Unified Mtokoto akuwapempha Amalawi kuti chonde tiye tileke tisafulumire kukumbutsa malonjezano a pakampeni. A Profesa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP angolowa kumene mboma ndipo masiku 100 sanakwane. Tiye tapatse mpata kuti tione kuti dzikoli alitengera kuti. Komanso iwowa akupempha kunena kuti ku nyumba yathu ya malamulo tikadaunikanso ndondomeko komanso malamulo a nyumba ya malamulo kuonetsetsa kuti mwina aphungu athu a nyumba ya malamulo azichita zokambirana zawo mu zilankhulo zimene Amalawi ambiri amamva. Tisangokakamira kulankhula chizungu chifukwa kuti zimenezo zopangitsa kuti Amalawi ambiri asamadziwe zimene zikukambiridwa ku nyumba yawo ya malamulo. Ndikalemozi pa Wanyanso Voice Box timve kuti Richard Chimwemwe Mphepo azitambasula bwanji nkhani zimenezi tipakamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Wanyanso Voice Box. Mwaswera bwanji Amalawi anzanga pena kulikonse kumene muli nthawi ino ya madzulo mu bwalo ili la the Unified Mtokoto komanso pa Democracy Voices for All, Malawi Freedom Fighters, Malawi Voice komanso mabwalo ena onse kaya ku Malawi First kaya tikupita ku 4 regions organizations pa Limpopo FM. Muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Lero lino madzulo uno titha kuyankhula napo mfundo ziwiri kapena zitatu zochepa mofuna kupikisana ndi nthawi kuti tithandizani Amalawi timvetsetsani. Mfundo yoyambirira imene ndikufuna ndiyankhule nanu ndisakutayireni nthawi ndi mfundonso yokhudza nthawi. Amalawi dziko lathu lino limayendera malamulo. Mkati moyendera malamulo chimene chimatipangisa kuti tiyendere malamulo nchonena kuti ifeyo tisakhale pamwamba pa lamulolo koma tikhale pansi pa lamulo. Ife tilondole ndondomeko ndi mfundo zimene malamulo akukamba mopanda kuphatikizira kapena kuchotsera. Koma lero lino tikaliyang'ana dziko la Malawi ndi dziko limene likuyenda nkumazifunsa kuna kuti kodi anthu ife timasunga malamulo kapena chifukwa cha democracy imene tikuyikambayi even anthu amene anayenera kutipatsa kunati ationesere ndondomeko zoyenerera za malamulo safunanso kuti azigwiritse ntchito. Mwina funso nkumafunsa kunati mukukamba zimenezi madzulo uno chifukwa chani? Mukukamba izi chifukwa chani? Ndikukamba izi chifukwa chonena kuti kuchokera mu nthawi imene dziko la Malawi linalandira ufulu wokhala ndi zipani zambiri linakhalapo pa referendum, tidaona ndondomeko zina zikukonzedwa dziko lino zimene atsogoleri amene ife tokha tawasankha ngati adindo timayenera kuna kuti ayambe kutionesera zitsanzo zabwino pa ntchito yotamandika imene iwowo akuyigwira. Ntchito yotamandika imene akuyigwirayi tikuyiyang'ana ma areas ati. Tikuyamba pamene tapeza kuna kuti uyu ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi ndipo walowa mu ofesi yake akuyenera kuti agwire ntchito. Pamene akuyenera kunati agwire ntchitopa timatani? Atolankhani anzanga mundikhulupirira kunati pamene tikupereka mpata kwa mtsogoleri amene wangosankhidwa kumene tikumpasa kunati ayang'ane ma conditions angapo kapena tikumpasa nthawi imeneyi ndicho linga chonena kuti ikamadusa period imene tikumpasayi tione zinthu zina. Zinthuzi zimapangidwa chonche chifukwa chani? Timadziwa kuna kuti ku Malawi kuno tili ndi tendase imene imakhalapo imene timaona kunati pamene boma lina likubwera latsopano timayang'ana zifukwa zimene bomalo lalowera. Zifukwa zina za zimenezi ndi chani? Kukonzanso ndondomeko zimene ifeyo Amalawi timadandaula kunena kuti zinthu zina sizimayenda. Chotero kukonza ndondomeko zimenezo timapereka masiku okwana 100 ku chipani chimene chalowa mbomamo chifukwa bomalo ndi ifeyo. Tikulira kuna kuti fuelo ndi okwera, tikulira kunena kuti zinthu sizikuyenda, fuelo kulibe, katundu wakwera mtengo ndi zina zotero. Ndiye zikuyenera kuti zikonzedwe, masalalezi anthu sakulembedwa ntchito, zonsezi zikonzedwe. Munthu zimenezizi dziko la Malawi ndi atolankhani athu pansi pa ma reporters amene timakhala nawo anapereka masiku okwana 100. Ndiye ndimafuna ndinene chonchi kuna kuti pa masiku 100 amene amaperekedwawo ndikufuna ndiperekerepo mwayi wina umene ndikufuna unati ndimveketsetse kwambiri kwa inu Amalawi anzanga kunati ndi chifukwa chani tikufuna tikumbusane za masiku 100.
pa masiku 100 akadutsa amene mtsogoleri wosankhidwa atalumbiritsidwa walowa mu ofesi wasankha nduna zake amamuyika pa muyezo umenewu ndi cholinga chonati aone kuti wakonza zinthuzo kapena ayi. Zimene lero lino ndi zinthu zomvetsa chisoni. Ndimanena mobwerezabwereza kuti tinali ndi nthawi ya kampeni ndipo tinali ndi nthawi inati kampeni ija idatsekedwa. Itatsekedwa kampeni ija chinthu chimodzi chimene chidatisalira ndicho chonati tikukavota, ndipo kampeni ija itatsekedwa sisikoloko tinayandikirano tsiku lonena kuti amalawi akupita kukavota, ndipo anthu adalawira m'mizere yosiyanasiyana. Ena amene nthawi imati 4 o'clock mbanda kucha anali atafika kokavota ndi cholinga chonati akasankhe mtsogoleri wawo, amene mtsogoleriyo sanafune kunati tiyambe kumuyeza pamuyezo tikangodusa masiku okwana 15, kumuyeza pamuyezo tikangodusa masiku okwana 30. Chifukwa chani sanafune zimenezo? Amadziwa kunena kuti timakhala ndi masiku okwana 100 amene timayamba kufunsa kuti ndi chani chimene chasintha pambali pona kuti tidafuna kuti zinthu zizisinthe. Ndi chani chimene chakwera? Tikambano kuona zinthu ngati zimenezo ndi pameneno ma activist amanena ayambe kutuluka, ma reporters amanena ayambe kutuluka kuti taonani tiyapanga bwanji reti asogoleriwa. Ndeni mafuna mundibwereke khutu lanu. Khutuli ndikulibwereka chifukwa chani? Ndikubwereka khutuli kwa inu amuna ndi abale amene mwakangalika nyengo ya kampeni itatha titavota titakhala ndi mtsogoleri ndikumaperekabe nkhani zosiyanasiyana zopeka zofuna kumasokoneza nazo amalawi okha pamene amayima amadziwa kuti mtsogoleri tinamuyika pa skelo ya masiku 100. Masiku 100 yo tiyang'anira zinthu ngati ziti pa ma campaign promises. Tikuyang'ana secondary school ndi primary school za ulere number 1. Tikuyang'ana kupezeka kwa fertilizer osika mtengo ameneno anthu apeze kuzera ku FCP noti AIP koma ku FCP number 2. Tiyang'ane kuna kuti masiku 100 wa akamatha kodi fuel ziko muno akhalamo number 3. Chifukwa fuel akapezeka zikutanthauza kuti mitengo ya zinthu iyambanso kukhazikika. Tikuyang'ana kupezeka kwa chakudya nziko muno, chakudya tichipeza. Miyezo yonse imene ndikuyikamba apapayi ndi imeneno even atolankhani athu ayiyikapo ayikhazikisapo m'masiku okwana 100 kuna kuti tiyang'anire zimenezi tione kunati ntchito yake igwiridwa motani. Koma tikakhala chete ndikumayang'ana tikuoneka kunena kuti kungolumbiritsa mtsogoleri tikufuna ma campaign promises pomwepo ayambike. Ndeti nkadandaula kunati ayambika bwanji? Chifukwa angakhala atsogoleri athu akanawina Dr. Kabambe, akanawina Dr. Atupele Muluzi, akanawina Kayande Lazarus Chakwera, zimene amalonjeza zija sizikadachitika nthawi yomweyo chifukwa zikanadikirirano kuti budget ayikhazikise. Budget yo yandani yawo imene tikuyidikirira liti? Imene tingayidikirire mu April. Koma pambali ponena kuti tikudikirira mu April chaka cha mmawa kuti zinthu zina zikonzeke, tayamba kuona zinthu zina zimene zikukonzeka. Chimanga chayamba kufika, chimanga chasika mtengo, tayambanso kupeza mapropaganda onena kuti chimanga takagula ku Zambia chifukwa chiyani. Fuel amene adakwera mtengo amene timayembekeza kuti kubwera kwa awa angotsikiratu popanda kusatira ndondomeko kuti kodi boma limene lapita lija chipani chimene chimalamulira mutonse chija chidayendesa ndondomeko ziti kuti fuel afike apa. Sitikuyankhula chimenecho koma tili bize kupereka kupunganyiza mitu ya Malawi, kuwasokoneza kuti amalawiwo amve kunati pano paziko ndeli kuwawa. Ndimafuna ndipemphe kunena kuti ngati amalawi iso nawo afuna tipange reti ifeyo ma comrades amene tikuzitchula ndi makonda unena mawu amenewo amene timazitchula kuti ndife ma comrades, ngati tikufuna kuti amalawi enu ake amene anakavota, chifukwa amene tinakavota sife makomerede tinangokhala ndikumayankhula zimene tikuyankhula zobe. Makomerede tidakayankhulabe kovota kuja sitinapite, koma Malawi mwini wake akutha kuona kusintha kuti chakudya chasika mtengo. Ndizomvetsa chisoni mu period ngati imeneyi atsogoleri ndikumanena mobwereza amene angakhale iwo akadakhala kuti adalumbiritsidwa pa 4 Okutobala paja ndi iwowo adapambana, ndi iwowo sindikukhulupirira kunati kufikira lero fertilizer likadakhala yankho limene apereka kwa Malawi mu date ya lero. Kufikira lero akanapeza njira yonena kuti fuel atsikiretu mtengo siku la lero. Kufikira lero sukulu zikadakhala zaulere. Kufikira lero ndimapereka ene chisanzo kwa tate wa democracy Dr. Bakiri Muluzi
atatenga boma lake chinthu choyambirira kunali kupereka maphunziro aulere ku sukulu za primary. Uthenga unali oti chani? Tizapereka sukulu ya primary ikhale yaulere. Koma mukayiyang'ana sukulu ya primary imeneyi idakhala yaulere liti? Sidakhale yaulere m'masiku mawiki atatu, sinakhale yaulere m'miyezi itatu, sinakhale yaulere mu chaka chimodzi. Idatenga nthawi chifukwa imayenda ma step towards another step. Inachoka ku nkhani ya gebo imene imapanga promote a gay child kuna kuti aphunzire sukulu yaulere. Then kunabwera combination imeneno imayang'ana kuna kuti tikayang'ana asikana yekha nanga mnyamata ndi kumene kumabwera no gulu lina limeneno limakonza kunena kuti involvement ya anyamata ikhalepo. Ndimakuwuza nthawi imeneyono timakamba za basic literacy. Tikuchoka ku gebo tikupita ku basic literacy kwa anthu amene amazindikira, amene amaziwa mastepe ngati amenewa. Sadatenge mwezi, sadatenge mawiki, sadatenge siku, anali mastepe amene amapangidwa folo. Mastepewa amapangidwa folo chifukwa chani? Amafuna alondoloze ndondomeko zina. Chifukwa pamene mukutenga kuti skulu yonse ikhale yaulere, timayang'ana kuna kuti how are we going to recruit the teachers. Chifukwa teacher population imayang'ananso student population per class. Ndiyeno tikangona kuti sukulu ndi yaulere kwa wonse, ana achuluka aphunzitsi tilibe. And munaona the disadvantage ya nthawi imeneyi. Disadvantage ya nthawi imeneyi idapangisa kuna kuti people were recruited from JC. Oyimbanso akaimba nyimbo, achinamulaga adaimba nyimbo. Kunati sukulu ndi sukulu zona wa JC ukaphunzitsa form 4. Zimenezo zimachitika chifukwa mphunzitsi amatengedwa wa ku deki kapena ku MCDE Center, Malawi Distance of Education Center, MCDE, amene wakonza mayeso a folo. Ku college sanapite, anakangweserako ku primary, amampanga promote chifukwa chakusimidwa zinthu sizikuyenda. Nkati mwasimidwa zinthu sizikuyenda, koma nkhani ndiona kuti a president alamula maphunziro akhala chani kodi aulere. Zimene zonse zimene tikuzifuna. Nkoze guys, adasupula mtembo waeni. Tithamangira kunati tione zinthu zosintha, tione zinthu zabwino, tiwalalikire anthu. Ine ndimati tiyeni tiyasiyeni Amalawi amene anavota chifukwa makomerede sanavote. Chifukwa nati makomerede sanavote adakalibe pa kampeni mpaka na lero lino. Adakalibe pa kampeni. Pali zinthu zina zikamafotokozedwa even ku nyumba ya malamulo. Ukumatha kuona kuti lero awa a Simplex Chitshola amene anali a finance minister akufuna aoneke anzeru pamene nzeru zomwezo zidawakanika ali pomwepo. Extended credit facility idapita, IMF idapita, chuma chinayamba kugwa. Akuti anzawo mene alowa they are demanding zinthu ngati zimezo kuti ziyambe kugwira ntchito. Nkumazifunsa kuti nchifukwa chani. Mfundo yanga yachiwiri komanso yosiriza timafuna tipemphe anthu akamavota kuvotera president, anthu akamavota kuvotera phungu, anthu akamavota kuvotera kansalala, cholinga chake nchonena kuti madandu amene akuchokera ku Nchewu Central, madandu amene akuchokera ku Baraka East Constituency, madandu amene akuchokera ku Tcholo, amene akuchokera ku Phalombe, madandu amene akuchokera ku Mzimba North, madandu amene akuchokera ku Mzimba Solola, kaya ndi ku Karonga ku Chitipa cha ku Bwenkhuko, anthu aja azimva mu chiyankhulo chawo. Tili ndi ma neighboring countries like Mozambique, we have also Tanzania, ndi maiko amene maparlamenti awo even azisogoleri akachoka maiko awo ndi kuzayimira kaya kumkumano wa SADC amayankhula mu chiyankhulo chawo. Ndi cholinga chonati anthu amene akuayimira ku dziko limene akuchokera, anthu aja amve zimene sogoleri wawo amayankhula. Pamene pamene mumazindikira kapena Amalawi kapena Matanzanians, Mamozambicans, Mamoroccans amatha kumva kuna kuti kwayima msogoleri wathu. Even a Botswana amayankhula mchiyankhulo chawo, even kafunse na Traore sayankhula English, amayankhula chiyankhulo chawo pozindikira kunati ayimirira nzika za dziko lawo. Koma Amalawi chifukwa chakatangali timachita matama too much.
ndikumakakamira English kwambiri, kukakamira English chifukwa chonena kuti dziko la Malawi mwachuluka mbuli, ndiye mukamayika mabilu anu ofuna kuphinja nzika zimene zakuyikani pa mpando mumakakamira chizungu. No wonder lero lino nzosadabwisa lero lino timakhala ndi aphungu 5 good years suzamvako akuyankhula za kukonstituency kwawo, akulephera kupanga nawo kutenga nawo mbali into parliamentary deliberations zokambirana za nyumba ya malamulo zija, akulephera kuyankhula chifukwa chani? Chizungu chawo mutati muchimve wa JC Nswali bwino, ndiye amachita manyazi. Mwaonapo anthu akuzumidwa, aphungu a MCP akuzumidwa kuyankhula zizungu. Nkhani ndi chani? Timakakamira zinthu za inu ake. Timati tipemphe kunena kuti tayambani kukonza zinthuzi zikhale zokomera enu ake Amalawi. Osamango yankhula chizungu kuti thank you Mr. Speaker sir for honoring the people of Nchewu Central, and mukudziwa kuti anthu anu a Nchewu Central ambiri samve zimene mukuyankhulazo, amve ndi akwa DC amene aphunzira zizunguzo ndi atangoziona to phungu wathu wa Nchewu Central wayankhula, koma zimene wayankhula zinimbwerera popeza zili chizungu. People they keep on debating zimene mmayankhulazo. Kaya ali kumowa, kaya amacheza, mukayankhula fundo yabwino anthu timabwera kuipanga scrutinize. Ndikudziwa kuti aphungu athuleyo ayankhula, koma zimene ayankhulazo is out of topic. Ndi chifukwa chake mmangosekana kumayankhulana zipongwe chifukwa simukuyimirira munthu wakumudzi. Mukazazindikira amene mukumuyimirira muzalemekeza language imene munthu wakumudziyo angakumveni bwinobwino. Ndibwere nkhani yanga yosiriza ndi nkhani ya fuel. Nkhani yanga yosiriza ndi nkhani ya fuel, koma ndiyiphatikizanso ndi chimanga. Ku nkhani ya fuel komanso chimanga munimvesese Amalawi motere. Amalawi ambiri pano tili pa social media, ndipo china chilichonse chimene timachisata ndi kuchimvesera ndi chapa social media. Ndipo ngati kuli magulu amene apereka ma information oyenerera omveka ku dziko, mwinanso kusiyana ndi ma journalist, kusiyana ndi MBC, ndi social media. Chifukwa imati ikakuwuzani kuti kwa Mutharika kukupita anthu afuna akammange akapange ndikupereka uthenga uja gulu the late Ben Longwe, anthu amaziwadi chikuchitika chakuti Malawi muno, kutanthauza kuti mumadalira social media. Komano panopa pali exploitation ya social media, there is a sabotage in social media. Ikubwera bwanji? Ndizomvesa chisoni, mundikhululukire ndikugwiritsa ntchito maona ati kuli makomerede. They are no longer comrades, koma ni makomerede. Muziwerenga ma spelling yo. Makomerede afika pomapereka uthenga wonena kuti kuno kwathu ku Malawi fuel wafika pa 80,000. Fuel wafika pa 80,000 pa pump. Aja mmavotera aja amene manena kuzona kuti ndi abwino aja amene asisa mtengo aja tikukuzana kuti fuel wafika pa 80,000. Nditamvera ma audiowa lero ndinachitika mwayi nkunyamuka ku nyumba kwanga, fuel takhala almost 3 days boma la Nchewu kulibe. Lero mazolo ndikukamba pano fuel ya anthu akuthira, ndiye ndinapita kuti ndikaone mitengo kuti ndi ndalama zingati pa lita. Ndakapeza pa 3,500 pa lita against 80,000 umene makomeredi akunena m'magulupu. Ndeni mata Malawi musapusisike. Nthawi ina ndikukamba nkhani ya fuel ndidafotokoza kuliuza boma la MCP kunena kuti chimene mungapange kwezani mtengo wa fuel ukhale ofanana ndi ku Mozambique, ukhale ofanana ndi ku Tanzania, ukhale ofanana ndi ku Zambia, mayiko amene atizungulira mitengo ifanane, fuel wathu akhalapo. Koma chimene adapanga ndi chani? Adaona kunena kuti fuel oyo akhale chomwecho, iwowa apezeke kunati ali support yochuluka kuti sadakweze fuel, and yet akuziwa kunati akupangisa anthu ena kuphinjika. Lero amene amagula fuel aja ndi akuti aku Tanzania, aku Zambia kuzera mchinji, a Mozambique kuzera kumloza pa Nchewupa, amagula fuel amene ku Mangochi Chiponde, amagula fuel amene ku Malawi kuno kumapita nawo mayiko awo amene fuel ndi okwera. Chidatsatira ndi chani? Kugwa kwa chuma cha dziko la Malawi. Tikukaoda mokwera, tikugulisa motsika, chofuna kusangalatsa ma voters kuti tipeze voti. Atalowa awa
pakubwera nkhani lati fuel ucha wakwera kwamene akweza si amuthalika yakweza ndi bungwe la mera chifukwa ndondomeko inalipo pokwezapo amafuna ndithu kuti aonesere kuti boma ili malo motsisa lakweza pamene ndondomekozo zinalipo. Lero anthu akukuwa kunjaku kuti iyayi fuel akweza ndi amuthalika amene amatasisa fuel. It's quite unfortunate. Kunkhani ya chimanga timagula gaba uja mmati gaba anafikapo tu gaba uja ataoneka ngati wakhazikika amayenda ma 1500 gaba. Lero gaba uja akufika pa 4000 mene akufika pa 4000 ndizomvesa chisono ti makomerede ayambanso kubwera ndikumanena kuti lero gaba wafika pa 12000 chimanga chadula ku Malawi amakuna mizani. Tizikhalako ndi khalidwe komanso tizikhalako ndi manyazi tisasocherese wanthu tizinyadira popewa temberero pamene chinthu china chabwino chikuchitika mdziko lathu la Malawi. Ndimati ndiderenkawa kunena kuti zinthu zabwino zikamachitika tisawachingire Amalawi kuti azimva zoyipa zokhazokha pamene zabwino zikuchitika. Nkhani iyi ndiyilumikize ku nkhani ya FSIP, Fertilizer Input Subsidy Program. FSIP ndidapempha kuna kuti opindula pakulandira makuponi ndi anthu ochepa. Tipemphere kuna kuti anthu ochepa okwana 1,100,000 akwaniredi kulandira zimenezi. Fertilizer abwere anthu alime. Akalandira anthu 1,100,000 anthu ena akulandiranso mtukula pakhomo. Ndalama ya mtukula pakhomoyo imene akulandirayo ikukwaniranso kugula matumba awiri a fertilizer ndi kusalanso ndi ina angakhale chakudyaso ndi kudya. Soka ilo kuno kwathu ku Malawi. Munthu mmodzi amene akulandira kuponi yemweyo akufunanso akalandireka fertilizer ayekanso apezeke kuna kuti akulandira mtukula pakhomo. It's quite unfortunate. Masomphenya aboma tikwaononga ndife tokha azilangizi tiyeni tisamalise mmene tikugwirira ntchito. Nokha mukuziwa kuchokera ku maofesi athu amati social cash transfer mukwadziwa anthu amene akupindula polandira mtukula pakhomo mwapasiranso chani makuponi. Number 1. Number 2, mafumu mukapemphedwa tayang'anani anthu ovutikitsisa mumazisiya nkhalamba zikuvutika mmapanga zimenezi chifukwa chani. Lastly, kudedza Central Region chifukwa chonati chipani cha Malawi Congress Party chalephera kukwanirisa zimene amafuna ngati ndondomeko. Akhazikisa this sabotage nchitidwe onena kuti lioneke kuti boma ilalowali lalephera silidapasi anthu makuponi anthu sadapindule ku IP nde adindo kumeneko alimbikitsa anthu awo kuti anthu asalandire zimenezo. Olandira aoneke kuti ndi ochepa ena azika kudandaulabe mmati ntere maliro nkulirana inde koma amene umamva kuwawa kwa imfayo ndiwe oferedwawe. Ena amangobwera kukuperekeza ndi ukakhala nawe pansiwa akati kusesa ndilero umakhalapo ndiwe ndi apabanja pako. Ndezili ndinu kunena kuti muzipanga sabotage kunena kuti lioneke bomali kuti Central Region kulibe amene apindula akupanga zimenezi alangizi ndikunati adindo alangizi ma stakeholders ndi amene akupanga zimenezi. Izi zaziwika kudeza amfumu amene sindifuna kuwatchula zina koma ngati ndimverebe tizikuchitika amfumuwo ndi watchula zina musakayikire. Kuntcheu mudzi mwa Kolimbo mwachitika zonyansa zimene tikunenazi zonena kuti ovutika nkumawaona wakuponi kulandira imweyo wantukula pakhomonso kulandira imweyo kumachita kubisirana pamudzi kupanda chikondi. Zonsezi mukapanga mukufuna mukagulise simulimanso iyayi kukololanso simukololanso iyayi koma kungokhala ndi dyera. Chotero ndimafuna ndimaliza ndi chisanzo ichi kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika nthawi ina adapangidwapo interview exclusive interview ndi Brian Banda. Ndebambo Brian Banda adafunsa Professor Arthur Peter Mutharika funso ili ndilifunsa mu Chizungu ndilifunsa mu Chichewa.
adafunsa kunati, Your Excellency the former president, I have a question to you. You are out of the government, yes. Now the president is Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. How can you rate Dr. Lazarus Makikafe Chakwera as the president of Malawi in the 100 days period? Amuthalika adauza kunena kuti, my friend, mind you, leadership is not about leading the family. Ndufuna munimvetsetsa Malawi. Presidency is not something that you can rate as if you are rating the family. Ndiye ndibwere kuchichewa. A Brian Banda adafunsa Muthalika ku Page House. A president ndinuyo a former president, apena president wopuma sopano. Ndeno ziko muno amene akutsogolera ndi Achakwera. Mungaike pa mulingo uti pa masiku 100. President Professor Arthur Peter Muthalika adalangiza ndi kupereka uthenga kwa Brian Banda kunena kuti mukasankha mtsogoleri kumuyika pa mpando mumachita mistake kumuyika pa muyezo kwa masiku 100. Chifukwa masiku 100 sakukwanira kunati mtsogoleri angakwanise china chilichonse cha manifesto yake, of which anayankhula kunati tiyeni tiwapase nthawi, then nthawi iyo mmene ikupita muzapeza yankho nokha kuti mwayika pa muyezo uti. Mwanjira ina amafuna kupereka uthenga kunati Amalawi timalakwitsa, timathamangira kunati tiyambe kuona zabwino masiku 100. Koma pa masiku 100 iwo timapereka chisanzo kunena kuti banja limene lakwatitsa lero, banja limene lakwatitsa lero simungaliwerengere kunati kamadusa miyezi 3 mukhale kuti banjamo muli mwana kapena muli woyembekezera. Chifukwa zimatheka misana ndiyosiyana. Ena amakhala mbanja momwemo ndikudusa banja mamangiza mwezi uno, ndikudusa zaka 3 osayembekezera, mwina sokubadera nkhawa ife vuto ndi chani. Koma mukupita kwa nthawi ndikukapezeka padadusa zaka 3 banja lomwe licha alili mphaso nyumba mwawo. Ndiye ngati zimenezo zimachitika ndi banja, bwanji utsogoleri wa ziko umene ukuyang'anira anthu osiyanasiyana, ena aganyu, ena okwiya, ena ansangala, ena omangonyasidwa wamba, mungazifanizire bwanji? Ndi mawu amenewa mukhale ndi madzulo abwino, tiziganizira tikamayankhula, tisamangogwira ganyu wathu ndikuona ngati atithandiza. Chifukwa angakhala amene ali ku opposition yo akudziwa mmene boma limavutira kuyenda. Angakhala amene tidakali kunja tikulakalaka kuyang'ana kuti tikalowe mbomamo masiku 100 ndosakwanira, kuli bwanji mwezi 2 weeks ndosakwanira kuti musinde china chiliyonse musanalowe mu office. Mwakoma nonse, mukhale ndi madzulo opambana. God bless you and have a wonderful evening. You were with me, Richard Chimwemwe Mphepo. Thank you.